Jotono phaikha tei jotono lamsok phio ani kwtal vlog o, hinkhe ani vlog je paisak nai tongbaidi, hakhe se norok ang bahai bahai, ang nogo bahai bahai khe cholai tong norokno phunuknai. Hinkhe phai aiwi kisa rong hata satung tung le rong hai khe ba yang digi phaima se muikhwtwng kwrwi kisa ma hambai rutungma se aswk ma bo se naigradi. Mother bai mo se masa salailio chwng anaroso. Rubber bagan no ta hathung si kha kha khe si kwthwng sani si cha chai pai si mother maknwi makphang hai naigradi. Oro kaisa, oro kaisa. Naikhe aswk doro khe cha bai se oro jaga ni se chok ni do line twngsa tongmani oro jaga no, oro jaga no khakjak hin. Je bwthai tongmani thung se khagwi pai bai le ho goi rok bai yang digi rogo. Tongkhe bo bahai khe taklai anaroso ma chanai jat hinwi omo bo khaksa khe chai paijak lai nini. Pura khuk khurui se chai paimo tongmo se bua dorong wngna khe. Thaichuk komo bahai nok gana ni khe taklai se ma chalai liya thaichuk se kom chuchu se hinkhe ba. Khe mui bo kwrwi tongkhe bo oro ni miya no phainai hi guri naiphilna hakta twma mui chama chanai hinkhe rubber bwtwi rok bo aswk cha si rubber rajaknai naigradi hai ang langmani hai rak khalai ha chini rubber hinkhe ATM bai tei kaisa. Patu, patu sorok toi phaimani. Juice. Patu nwng de mo toi pha. Nwng toi phaio. Bono pai na ba. Nini am bai pai lu phaio. Khe mangso to bai ya de. Mangso. Nwng nung sina. Hinkhe. Khe nwng thojago. Thapung chanai tongo, thapung, thapung. Patu phaiwi. Thapung chanai de. Thapung chaya de. Thapung chanai tonglai chwng tabuk. Thapung chai de. Thapung, thapung cha phai patu, thapung, thapung. Thaichuk helai tong, thaichuk moso chanai. Tabuk. Patulo thaichuk thong tong. Yang tongo kwmwi kotor, yang tongo bai kotor, yang tongo nayok Borboriyani. Borboriyani nayok, yang tongo khanang, yang tongo baisorok, yang baisorok, yong. Joto khe thaichuk moso chani nailai tong. Eyang tongo basui, bo khe kung tongo paiha. Moso hul tongo. Bai khe tai omo moso hul tongo. Chwng hingke khelai tongo. Hoi, baba mobile serek serek nai tongmole. O yang khe mobile khorok tongo. Basa tete khe. Ai, baba tong tong. Tete si, tete si baba. Tete si, tete si. Bobo nai. Tete si baba khe nung solai tong di. Nang bwsala ya pase mairang le. Oh. Oh, jada ni juta ta na di po. Bo de tama, ai ti khak sik ko. Juta. Ta to nang. Karak petua. Mobile nai ni pa to tamang to. Omo hai khe bwlwi no miya phuru si thaichuk khak pai lai tro do bo si tini bai tro bo phai rw hwnkhe bo borok thaichuk twlangnai khak lai phisnai hwnka bai teisa khak lai phiwi juice rok ni nuka o thaichuk moso chalai sinai hwnkhe tei baisorok bo bwrwi ani baisorok bo berai phaijak gwja hwnkhe bo thaichuk helaiwi ba pal khe moso chalai nailai tongkha ta. Eyang bo phaiwi hinkhe thaichuk rok khagwi akoi sarigo miya chamuchuk langmani sinai miya rok se ma thoya hinkhe ba omo hai miya borak miya no phaiwi chakai sungnai hi phai nakhai hi miya khogwi tongo ang ma siniya do o mami sorokni miya no khogwi tongo phaiwi chasnai hi kainwi nasnai o khulangmani paikha miya no hinkhe ba. Kondi odi mano hiro thukma le ma o khe chini wa o bo. Odi mano khe chini wa o kaisa maha, boroni wa o kaisa maha ta. Hingkhe mokong sa phai nagra tel kha ta. Miya rok kang kha swk soga si rwng ta thaya kha ang. Pandal rok no khe ang hakhe tei se nai ong sa se nukjak di sogwi nama. Sinai phai phaimani ta. Miya de hanjak bai nirok sak bai le miya. Soba soba sani ang aliya tongbai. Hani mang masa jao chini oro le miya rok ma thoya ma hinkhe ba. Tabuk hinkhe kongnwi phai tai phaiwi Omno no photo bunai hi achukrwi tongo bai mani. No photo bui akoi mui sungwi sinai ta hi message kaham kaham se hi. Tabuk hinkhe miya no sungwi tongphailaiha ta, hai bwtwi bathai rok khe suwi hai kholoi rok haikhe no sumani bwtwi no swkang rang rwi rok rw aske kisa phano khaya. Hai omo haikhe si wanal rok no wamlwi rok no chakhwi sung khe khaya wngya diba. Ebo hai se wngphai kisa phano khaya omo haino bo mai khe sung chainai bele. Swkango sumani bwtwi no mwtwi rwi kheno omo hai khe lob khai nala khe aswk khe thogo hai kothokma aswk bai kisa phano khaya kwtwima aswk bai. Hinkhe tak khe bono mui sungwi chakhwi ta khe ang aro hata chamri bwlai rok rwui akongwi dok khe sungma. Ode rwmani si kom wngjak wngkha do hwnkhe ang teisa chamri bwlai rwui rwphil hata motom khe thokjago ang le hwnwi rok thokjak bai chamri bwlai rok rwjak hinkhe. Chamri bwlai rok rwjak khe thokjakmani hai hin naui chamri bwlai rok no add khaiwi sungkha ta hinkhe so miya chakhwi ni favorite wngjak bai sabai gra di. Kothok hana ni miya chakhwi. Abo se tani se chakha thaya si do, amo kwchak khe se thok thok wngjago. Omo tongmo hai phulele hai se wngpai ha. Tabuk khe already moha awa rok rok suyo hata. Holwi akoi hinkhe chathothok wngpai ha diba. Hinwi le. Omo hinkhe mera bukur. Hobo mas nanya le rwjama rwjama se bwle mera bukur ba. Ha misil de homa. Baba se mera hisab le no. Oh, misil jibo misil. Misil bukur jibo le baba se mera bukur hisab mera bukur tong. Hai bwle no rwjajak kok tong haka. Misil bukur, misil bukur mui tak sungwi tongo. Misil bukur kwrwngma karasa khe sung tong. Ang khe mesa khe sungwi moi tari hai khe ba. Omo tabuk sungwi tong ta. Tabuk hinkhe mai chai tongkha. Misil bukur bai miya bai laiphang chakhwi jai bai rogwi.